Pernahkah Anda mendengar bahwa lautan menyimpan suara misterius yang bahkan para ilmuwan pun sulit menjelaskannya? Suara itu pertama kali terdengar dari kedalaman Samudra Pasifik. Disebut The Bloop, suara ini begitu keras hingga dapat terdeteksi ribuan kilometer jauhnya. Awalnya diduga berasal dari hewan laut raksasa, namun tidak ada makhluk yang diketahui mampu menghasilkan suara sebesar itu. Beberapa teori menyebutnya pergerakan gletser, namun hingga kini, asal-usul sebenarnya masih menjadi misteri besar di dasar laut.